Жаным. Есет, мен гүлге сатылмай. Жоқ, саған приятны болсын дегенің ғой. Міне. Тек бірдеңе білдірген кезде ғана есіңе түседі екен, е, гүл? Құралай, қойсайшы болдың. Есет, сен көзіме шөп салған кезде мен сені кешірдім. Бірақ сен түк өзгермегенді дәлелдедің, білесің ба? Сондықтан сен кетуің керексің деп шештім. Мен осында қалам. Құралай, қумай. Солай дұрыс болады. Барлық серияларын ивиден көр.